Lu nonton apaan sih ya lo? Bulu tangkis. Bulu tangkis mulu sini bola bola bola. Ah, bulu tangkis ah. Bola mari mari remote-nya. Bulu tangkis. Eh, bola ah. Bola mah kagak demen. Bulu tangkis bulu dipukul-pukulin. Bola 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 bola. Bola. Pokoknya perempuan mah menang. Eh, Nah, itu dah. elah. Sini aja bola, bola satu. Kagak demen. Bola mah saya kagak demen. Nah, Bulu tangkis tuh langsung Indonesia. Indonesia lagi main loh. Ya, Indonesia. Lu mana, Cok? Masih durennya. Orang mah kalau mau keluar ngomong-ngomong apa? Nyelonong bae sama orang tua. Mari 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 mari, mari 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 dulu mari mari. Ngapa sih nya, Pak? Ini, lu kan sekarang udah gede, lu udah dewasa, Iya. lu harus pinter mana yang bener, mana yang salah, lu harus ngerti, Iya. lu harus paham. Dengerin Mbak Ben. Dengerin nih, Iya. gua mah biar kata gimana aja namanya sama anak nih. Bapak dulu lagi masih muda, ya lagi masih muda kan pernah muda juga nih waktu emaknya lu nih. Iya. Itu yang namanya jujur itu utama. Iya. Pesan babe nih ya, Iya, Pak. misalnya Iya, Pak. lu nemu dompet di jalan, Iya. jangan sekali-kali lu ambil itu dompet. Iya. Ya, ya, ya. Jangan sekali-kali lu ambil. Lu balikin itu dompet, jangan diambil. Iya, Pak. Ingat tuh pesan orang tua, Iya, Pak. ya. Orang. Ingat tuh kalau kata orang-orang mah camkan, Iya, Pak. ya. Dah, itu aja dah. Ingat tuh pesan Babe lu tadi, ya. Iya, nya. Apa kata Babe lu, lu ingat dah tuh, ya. Iya, nya. Ya udah, salamin babe ya buat si Duren ya. Iya, iya, Pak. Salamin sama Iya. orang tuanya juga ya. Iya. Udah, hati-hati dah lo. Iya. Ingat tuh ya, Iya. semangat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lo, lewat. Bola. Ya, kagak mati dah tuh. Ah, Ya. iya. Gua jadi Set apaan ini? Set dompet ini. Set. Masya Allah, ada duitnya lagi. Wow. Set, duitnya banyak banget. Oh no. Oke nih ya, ya. Misalnya lu nemu dompet di jalan, jangan sekali-kali lu ambil dompet. Ya, ya, ya. Jangan sekali-kali lu ambil. Lu balikin itu dompet, jangan diambil. Ingat tuh pesan orang tua, ya. Ya. Ingat tuh kalau kata orang-orang mencamkan, ya. Ya. Ya, Babe kan kalau nemu dompet harus dibalikin. Gue balikin lah. Ren, Ren, Ren. Sabar, sabar penggemar, sabar, sabar penggemar, sabar, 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 sabar. Weh, ngapa cok? Ren, weh, lah lu di situ. Ngapa lu? Weh, tidak. Ngapa lu? Lu tergesa-gesa sekali. Gua nemu dompet, Ren. Lu nemu dompet di mana? Tadi lu di jalanan gua. Terus mana dompetnya? Lah gua balikin. Tolong, apa mau dibalikin? Lu balikin ke orangnya. Sini, sini dah, sini dah, ayo dah. Lah, gimana? Sini dah. Dulu, dulu, main seret aja lu ah. Ayo ke sini yuk. Gimana lu sini, sini, lu? Lu kata udah dibalikin ke orangnya. Udah, diam-diam aja lu ah. Lu, Ren, Ren, dompetnya lu, Ren. Lah, iya itu dompetnya. Iya. Gimana sih kata lu tadi udah lu balikin? Lah iya gua balikin. Lah, ini masih ada di sini dompetnya. Nah, ini gua dengar, gua jelasin ya. Coba, coba, coba. Tadi kan posisi dompet begini. Iya. Udah gua balikin aja begini. Jadi lu balik balik pulang. Iya. Lu kagak balikin ke orangnya. Iya. Masih bodoh tolong.